Pwy ydw i? O lle ddes i? Pam ydw i yma? Pam ydw i am gwybod? Pam rydym yn ddioddef? Lle gallai ddarganfod gobaith? A ydy Duw yn bodoli? A fedrwn wybod yn sicr? Fyddai'n bosib i'w cyfarfod. Mae Duw yn agosach na beth rydych yn meddwl. Yng Nghymru, mae Mawrth y cyntaf yn ddydd gŵyl dewi. Diwrnod pwysig iawn yn y flwyddyn. Fel bechgyn, yr oedd yn rhaid gwisgo i fyny mewn crys rygbi ac roedd ambell gap stabal hefyd. Tra oedd y merched yn gwisgo gwisg draddodiadol Gymreig. Roedd gan bawb geninen hefyd, neu gennym pedr. Mae pawb o ble bynnag y dont yn hoffi cofio am ei gwreiddiau ac am ddathlu popeth sy'n unigryw am ei hanes. Ond mae'n rhaid i'r traddodiadau yma gychwyn yn rhywle. Ydych chi wedi meddwl erioed pwy oedd Dewi, y mynach a ddaeth yn ddiweddarach yn esgob? Wedi ei farwolaeth mae'n cael ei ddyrchafu yn sant, ac yna yn nawdd sant ein cenedl. Beth oedd yn ei wneud mor arbennig, yn ei osod ar wahân i eraill? Mae sôn iddo gael ei eni ar ymyl clogwyn, a hynny yng nghanol storm o fellt a thyrannau, ac yn dilyn cychwyn dramatic ei fywyd, aeth ymlaen i adael ei ôl yn ddwfn. Mae hanes amdano unwaith yn pregethu mewn cae, a phobl yn y cefn yn cael trafferth ei weld a'i glywed. Mae'r hanes yn dweud i fryncyn godi o dan ei draed fel bod pawb yn medru ei weld. Dyma lle mae pentref Llanddewi Brefi yn sefyll bellach. Wrth edrych yn ôl dros y canrifoedd, mae'n anodd i ni wahanu'r gwir oddi wrth y chwedlonol. Ond mae un peth yn sefyll allan drwy'r adroddiadau i gyd. Symlrwydd ei fywyd. Ac yn bwysicach nac unrhyw wirthiau neu straeon amdano, mae hanes ei fywyd syml o weddi. Sefydlodd sawl mynachlog gan ddysgu y dylai ein bywyd fod yn syml ac heb ei lenwi a meddiannau a statws. Dysgodd ei fynaich i roi ei amser i'r antur dirgel o geisio dod wyneb yn wyneb â Duw a nabod ei bresenoldeb, ei heddwch a'i rym mewn gweddi. Mae sôn fod ei bregaeth olaf cyn marw yn cloi gyda'r geiriau: byddwch lawen, cadwch y ffydd, a gwnewch y pethau bychain a welswch ac y glywsoch gen i fi. Rwyf am gerdded y llwybrau y cerddodd ein tadau. Mae'r cymal yna, gwnewch y pethau bychain, yn ymadrodd poblogaidd iawn, hyd yn oed heddi. Mae dylanwad Dewi i'w deimlo o'n cwmpas hyd heddi. Ond beth am ei neges, ei alwad i weddi, y gred syml fod Duw yn ein hadnabod, i fod yn clywed cri ein calon, a mwy na hynny, i fod yn barod i ymateb, fod y nefoedd yn cael ei symud gan gri calon ar y ddeiar. Wel, bob Sul, ar hyd a lled o wlad, mi fydd Cristnogion yn cwrdd mewn pob math o adeiladau, rhai mawr, rhai bach, yn ieuenctid a henoed, i wneud y gwaith dirgel yma o profi presenoldeb, heddwch a grym yr un Duw a Duw Dewi. Cwestiwn: oes diben i hyn? Oes mwy i fywyd na'r hyn a welwn? A i traddodiad da yw hwn? Neu a yw gweddi'n gweithio? A yw'n bosibl i gry'r enaid ymestyn y tu hwnt i'r byd materol i'r man lle mae Duw ei hun yn ein clywed? All Duw fy nghlywed? Pam yn y byd mawr fyddai eisiau gwrando? Sut fyddai'n ymateb? After we found out that I may have scoliosis, that's when we started really going into it, like what the procedure would be. The surgery that Steph's
Steph would have had and what most of the teenagers do have entails 2 titanium rods inserted either side of the spine and then screwed at various points along the length of the spine. When we went to the hospital and there was people saying, so-and-so's had their surgery, I'd think about, and I've seen them and how they were. I think, they look amazing, but then they won't be able to do what I want to do and be able to move in the way that you have to when you're dancing and things like that. I had another x-ray and the consultant said, well, it's got worse. Have you not noticed anything? And yet the spine had gone up to 33 degrees. And what we knew was at 40 degrees, they would operate. There's no going back. None of the consultants have the faith in a brace because they haven't seen it work. So within the first 12 weeks that Steph started wearing the brace, Paul took me to one side and said, she's trying it. He said, I anticipate that Steph will end up having surgery by the end of the summer. So this was what the brace was. It had pads in here to push my ribs that would then straighten the spine, and then because it was pushing in this side, it would have this for the rest of me to fall out of. So I had to wear my brace for 3 years now, and I wore it 21 hours a day. 12 weeks after Steph started wearing the brace, she went back to the clinic for check-up, and I think everyone thought it'll have progressed even more. And when Paul, her consultant, looked at her x-ray, his jaw dropped to the desk, and he said, it's got 12 degrees better in 12 weeks. And he was speechless. I think to know that God was helping me through it just made me feel so special and just amazing, knowing that everyone was in church praying for me and things like that. I think it helped me carry on. Some people might say, well, it's down to sheer determination, but hey, any help, wherever, whether that comes from the big man himself or whether it's your mum and dad or whatever it may be, then don't knock it. A'i cyd-ddigwyddiad oedd hyn. Rhyw ddigwyddiad na ellir ei esbonio. Oedd hi'n bosib y medrai darnau'r jigsaw ddod at ei gilydd ar ddamwain ar yr eiliad iawn. Os yw'r cwbl yn gyd-ddigwyddiad, rhaid dweud fod yna sawl cyd-ddigwyddiad yn digwydd pan mae pobl yn gweddio. Y gwir yw, yn y byd yma mae atebion yn dibynnu ar y cwestiynau. Os bydd plentyn yn gofyn rhywbeth i'w rhiant, bydd y rhiant yn ateb ie, na, neu dim eto. Y cwbl yn dibynnu ar beth mae'r rhiant yn meddwl fyddai orau. Os gofyn am amser y rhiant wna'r plentyn, mae'r rhiant fel pob rhiant arall yn gobeithio mai ie yw'r ateb bob tro. Dyna dyhead calon y rhiant. Roedd dysgeidiaeth Iesu ei hun ar weddi yn hollol gywilyddus i bobl ei ddydd. Mae'n dysgu ei ddisgyblion i weddio gan alw Dduw yn dad. Be os yw gweddi yn fwy yn ar rhestr siopa, rhes o geisiadau, ond yn wahoddiad i berthynas sy'n rhoi bywyd. Perthynas sy'n dod â ni gysylltiad â ffynonell bywyd ei hun, y Dduw sy'n ein caru fel ei blant, gyda chonsyrn am ein dewisiadau, yn dymuno'r gorau i ni, yn dyheu i ni stopio a rhoi iddo'r rhodd fwyaf gwerthfawr, ein hamser a'n sylw. Be os ydy'r hanesion yma o'n cwmpas? Bywydau sydd wedi ei newid am byth gan y math hwn o berthynas, beth os mae'r unig ffordd i ddisgrifio'r newid yw gwaith goruwch naturio. Does gen i ddim syniad os gododd y tir yn Llandew i brefi mwyn i dewi gael ei weld gan y dyrfa, ond dwi yn gwybod hyn. Mae gweddi wedi siapo ac ail siapo ein gwlad.
Mae yna bobl ffyddlon wedi gweddio, wedi profi rhyw rym sydd y tu hwnt iddyn nhw eu hunain. Grym i gael ei newid, ac i newid ei byd am byth, i gael ei iachau eraill yn emosiynol, yn ysbrydol, a hyd yn oed yn gorfforol. I wthio gorwelion posibiliadau arferol a darganfod dimensiwn teyrnas arall, byd arall, ffordd arall. Beth os nad cyd-ddigwyddiad yw'r rhain? Beth os yw Duw yn clywed cri calonnau, cri fy nghalon ni a'ch calon chi? Ond i fyddai hyn yn rhywbeth gwerth holi amdano? Ond ydyw'n gwerth darganfod os mae cyd-ddigwyddiad neu rhywbeth mwy sydd yna? Meddyliwch amdano. Siaradwch amdano. Holwch.